Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kita malam hari ini akan membaca sedikit manaqib sejarah kehidupan biografi Tuan Guru Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, karena beliau baru saja haulnya, dan juga nanti juga tidak lama lagi haul guru kita juga adalah Syekh Ahmad Syarwani Zuhri, dan beliau keduanya ini adalah ulama yang kuat, yang besar di daerahnya masing-masing, dan keduanya adalah keturunan daripada Datuk Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau yang dikenal dengan Datuk Pelampayan. Mudah-mudahan dengan pembacaan manaqib Tuan Guru Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, apa saja yang kita hajatkan dari segala hajat dunia, akhirat dan agama dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dengan berkat beliau juga segala urusan apa saja yang kita punya urusan dimudahkan, diberikan rezeki yang banyak, yang halal, berkah, mudah mendapatkannya, dan mudah-mudahan sehat wal afiat, ditetapkan iman, Islam, ihsan, takwa sampai kita nanti mati dalam keadaan beriman, mati dalam keadaan husnul khatimah dengan mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Digolongkan kita semuanya bersama beliau dari dunia hingga akhirat, dan akhirnya masuk surga tanpa hisab bersama kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh Mursyid Tariqat Samaniyah, di antara keturunan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang mewarisi akan ilmu-ilmunya adalah Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Kiai Haji Muhammad Zaini bin Al-Arif Billah Abdul Ghani bin Haji Abdu Manaf bin Muhammad Seman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Al-Alimul Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau dilahirkan pada malam Rabu 27 Muharram 1361 Hijriah, bertepatan 11 Februari 1942 Masehi. Nama kecilnya adalah Kusyairi. Sejak kecil beliau termasuk dari salah seorang yang mahfuz, yaitu sesuatu keadaan yang sangat jarang sekali terjadi kecuali bagi orang-orang yang sudah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat yang pembawaannya lain daripada yang lain. Di antaranya adalah bahwa beliau tidak pernah ihtilam, yakni tidak pernah mimpi basah. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiyah. Beliau dididik dengan penuh kasih sayang dan disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau. Beliau belajar membaca Al-Quran dengan nenek beliau. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang ilmu tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri. Meskipun kehidupan kedua orang tua beliau dalam keadaan ekonomi yang sangat lemah,
namun mereka selalu memperhatikan untuk turut membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran, sehingga setiap malamnya beliau selalu membawa bekal botol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru yang mengajar Al-Quran. Dalam usia kurang lebih 7 tahun beliau sudah mulai belajar di Madrasah Darussalam Martapura dan tidak pernah sekolah SD. Di antara guru-guru Al-Alimul Allamah Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani di tingkat tahdiri ibtidai di keraton adalah yang pertama guru Muhammad Zaini Umar dan yang kedua adalah guru Abdul Mu'id. Di tingkat tahdiri ibtidai di Darussalam yang pertama adalah guru Sulaiman, kedua guru Haji Abdul Hamid Hussein, ketiga guru Haji Mahalli Abdul Qadir, keempat guru Muhammad Zain, yang kelima guru Haji Rafi'i, dan yang keenam adalah guru Syahran. Di tingkat sanawiyah Ali Darussalam, guru haji yang pertama adalah guru Haji Husain Dahlan, yang kedua guru Haji Salman Yusuf, ketiga Al-Alimul Al-Fadil Haji Sya'rani Arif, yang keempat Al-Alimul Al-Fadil Al-Haji Husain Badri, yang kelima Al-Alimul Al-Fadil Haji Salim Ma'ruf, yang keenam Al-Alimul Allamah Al-Arif Haji Saman Mulia, dan yang ketujuh Al-Alimul Allamah Haji Saman Abdul Jalil. Guru di bidang ilmu tajwid yang pertama adalah Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Sya'rani Arif, dan yang kedua Al-Alimul Allamah Al-Fadil Al-Qari Al-Hafidh Haji Nasrun Tahir, dan yang ketiga Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Aini Kandangan. Guru-guru khusus ilmu tasawuf dan suluk yang pertama adalah Al-Alimul Al-Fadil Al-Haji Muhammad Syarwani Abdan Bangi, yang kedua Al-Alimul Allamah Al-Fadil Kiai Falak Bogor, dan yang ketiga adalah Al-Alimul Al-Fadil Al-Qutub Al-Syekh As-Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Sanad-sanad dalam berbagai bidang ilmu tariqat diterima dari Al-Alimul Allamah Al-Aribillah Al-Qutub Al-Syekh As-Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Yang kedua Al-Alimul Allamah Al-Aribillah Al-Qutub Al-Syekh As-Sayyid Abdul Qadir Al-Baq. Yang ketiga adalah Al-Alimul Allamah As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Yang keempat Al-Alimul Allamah Al-Syekh Hasan Al-Mashad. Yang kelima Al-Alimul Allamah Al-Syekh Yasin Al-Fadali. Yang keenam Al-Alimul Allamah Kiai Falak Bogor, dan yang ketujuh Al-Alimul Allamah Al-Syekh Ismail Al-Yamani. Guru pertama secara ruhani ialah Al-Alimul Allamah Al-Junaid Brau bin Al-Alim Al-Fadil Qadhi Haji Muhammad Amin bin Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad, dan Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Syarwani Abdan. Kemudian Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Syarwani Abdan menyerahkan kepada Kiai Falak Bogor, dan seterusnya Kiai Falak Bogor menyerahkan kepada Al-Alimul Allamah Al-Syekh As-Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad, yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Nabi Rasulullah SAW. Atas petunjuk Al-Alimul Allamah Al-Junaid Brau, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Muhammad Gadung bin Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Salman Farisi bin Al-Alimul Allamah Qadhi Haji Mahmud bin Asiyah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Mengenal masalah Nur Muhammad, maka dengan demikian di antara guru beliau tentang Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara lain adalah Al-Alimul Allamah Al-Fadil Haji Muhammad tersebut di atas. Dalam usia kurang lebih 10 tahun sudah mendapat khususiat dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala berupa kasyaf hissi, yaitu melihat dan mendengar apa-apa yang ada di dalam atau yang terdiri. Dan dalam usia itu pula beliau didatangi oleh seseorang bekas pemberontak yang sangat ditakuti masyarakat akan kejahatan dan kekejamannya. Kedatangan orang tersebut tentunya sangat mengejutkan keluarga di rumah beliau. Namun apa yang terjadi?
laki-laki tersebut ternyata ketika melihat beliau langsung sungkem dan minta ampun serta memohon minta dikontrol atau diperiksakan ilmunya yang selama ini ia amalkan. Jika salah atau sesat, minta dibetulkan, dan dia pun minta agar supaya ditaubatkan. Mendengar hal yang demikian, beliau lalu masuk serta memberitahukan masalah orang tersebut kepada ayah dan keluarga. Di dalam rumah sepeninggal beliau masuk ke dalam, ternyata tamu tersebut tertidur. Setelah dia terjaga dari tidurnya, maka dia pun lalu diberi makan. Dan sementara tamu itu makan, beliau menemui ayah beliau dan menerangkan maksud dan tujuan kedatangan tamu tersebut. Maka kata ayah beliau, tanyakan kepadanya apa saja ilmu yang dikajinya. Setelah selesai makan, lalu beliau menanyakan kepada tamu tersebut sebagaimana yang dimaksud oleh ayah beliau, dan jawabannya langsung beliau sampaikan kepada ayah beliau. Kemudian kata ayah beliau, tanyakan apa lagi? Maka jawabnya pun disampaikan beliau pula. Dan kata ayah beliau, apa lagi? Maka setelah berulang kali ditanyakan apalagi ilmu yang ia miliki, maka pada akhirnya ketika beliau hendak menyampaikan kepada tamu tersebut, maka tamu tersebut tatkala melihat beliau mendekat kepadanya, langsung gemetar badannya dan menangis seraya minta tolong ditaubatkan dengan harapan Allah mengampuni segala dosa-dosanya. Pernah juga rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan segalanya. Begitu pula batu-batuan dan besi. Namun kesemuanya itu tidaklah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan semata dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam usia 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawiyah, beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala atau futuh tatkala membaca tafsir wa kana Allahu sami'an basira. Al-alim al-allamah al-arabillah Asy-Syaikh Yahya Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang sejak kecilnya hidup di tengah keluarga yang saleh, maka sifat-sifat sabar, ridha, kismatul masaib, kasih sayang, pemurah dan tidak pemarah sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau, sehingga apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua. Sekalipun beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang hasud dan dengki kepadanya. Beliau adalah orang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang yang saleh. Hal ini tampak ketika beliau masih kecil. Beliau selalu menunggu tempat yang biasanya dilewati oleh Al-Alimul Al-Fadil Haji Zainal Ilmi pada hari-hari tertentu ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hanya untuk bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Di masa remaja beliau, Al-Alimul Allamah Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani pernah bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, yang keduanya masing-masing membawakan pakaian dan memasangkan kepada beliau lengkap dengan sorban dan lainnya. Dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin. Setelah dewasa, maka tampaklah kebesaran dan keutamaan beliau dalam berbagai hal, dan banyak pula orang-orang yang belajar kepadanya. Para habaib yang tua-tua, para ulama-ulama dan guru-guru yang pernah mengajari beliau, karena mereka mengetahui keadaan beliau yang sebenarnya dan sangat sayang serta hormat kepada beliau. Al-Alimul Allamah Al-Arabillah Asy-Syaikh Haji Zaini Muhammad Abdul Ghani, Muhammad Zaini bin Abdul Ghani adalah seorang ulama yang menghimpun antara wasiat, tarikat dan hakikat, antara syariat, tarikat dan hakikat. Dan beliau seorang yang hafiz Al-Quran beserta tafsirnya, yaitu tafsir Quran Al-Azim lil Imamin Jalalain. Beliau seorang ulama yang masih termasuk keturunan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang menghidupkan kembali ilmu dan amalan-amalan serta tarikat yang diamalkan oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Karena itu majlis pengajian beliau, baik majlis ta'lim maupun majlis amaliyah, adalah majlis
seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sifat lemah lembut, kasih sayang, ramah tamah, sabar dan pemurah sangatlah tampak pada diri beliau, sehingga beliau dikasihi dan disayangi oleh segenap lapisan masyarakat, sahabat dan anak murid. Kalau ada orang yang tidak senang melihat akan keadaan beliau dan menyerang dengan berbagai kritikan dan hasutan, maka beliau pun tidak pernah membalasnya. Beliau hanya diam dan tidak ada reaksi apapun, karena beliau anggap mereka itu belum mengerti, bahkan tidak mengetahui serta tidak mau bertanya. Tamu-tamu yang datang ke rumah beliau pada umumnya selalu beliau berikan jamuan makan. Apalagi pada hari-hari pengajian, seluruh murid-murid yang mengikuti pengajian yang tidak kurang daripada 3.000-an jamaah, kesemuanya diberikan jamuan makan. Sedangkan pada hari-hari lainnya diberikan jamuan minuman dan roti. Beliau adalah orang yang mempunyai prinsip dalam berjihad, yang benar-benar mencerminkan apa-apa yang terkandung dalam Al-Quran. Misalnya beliau akan menghadiri suatu majelis yang sifatnya dakwah Islamiyah atau membesarkan dan memuliakan syariat agama Islam. Sebelum beliau pergi ke tempat tersebut, lebih dahulu beliau turut menyumbangkan harta beliau untuk pelaksanaannya. Kemudian baru beliau datang. Jadi benar-benar beliau berjihad dengan harta lebih dahulu, kemudian dengan anggota badan. Dengan demikian beliau benar-benar mengamalkan kandungan Al-Quran yang berbunyi, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Berjihadlah olehmu di jalan Allah dengan hartamu dan juga dengan dirimu. Al-alimul allama al-arif billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani adalah satu-satunya ulama di Kalimantan, bahkan di Indonesia, yang mendapatkan izin untuk mengijazahkan membaiat tarikat Samaniyah. Karena itu banyaklah yang datang kepada beliau untuk mengambil baiat tarikat tersebut, bukan saja dari Kalimantan, bahkan dari Pulau Jawa dan dari daerah lainnya. Al-alimul allama al-arif billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani dalam mengajar dan membimbing umat, baik laki-laki maupun perempuan, tidak mengenal lelah dan sakit. Meskipun dalam keadaan kurang sehat, beliau masih tetap mengajar juga. Dalam membina kesehatan para peserta pengajian, dalam waktu-waktu tertentu beliau datangkan dokter-dokter spesialis untuk memberikan penyuluhan kesehatan sebelum pengajian dimulai, seperti dokter spesialis jantung, paru-paru, THT, mata, ginjal, penyakit dalam, serta dokter ahli penyakit menular dan lainnya. Dengan demikian beliau sangatlah memperhatikan kesehatan para peserta pengajian dari kesehatan lingkungan tempat pengajian. Karamah diantaranya yang beliau miliki adalah ketika beliau masih tinggal di kampung keraton. Biasanya setelah selesai pembacaan maulid, beliau duduk-duduk dengan beberapa orang-orang yang masih belum pulang, sambil bercerita tentang orang-orang tua dulu, yang isi cerita itu untuk dapat diambil pelajaran dan dalam meningkatkan amalia. Tiba-tiba beliau bercerita tentang buah rambutan. Pada waktu itu masih belum saatnya musim rambutan. Dengan tidak disadari dan diketahui oleh orang-orang yang hadir, beliau mengancungkan tangannya ke belakang. Beliau menaruh tangannya ke belakang, dan ternyata beliau mengancungkan tangannya ke depan, dan pada saat itu terdapatlah sebuah buah rambutan yang sudah masak. Maka heranlah semua yang hadir melihat kejadian akan hal tersebut, dan buah rambutan itu pun langsung beliau makan. Ketika beliau sedang menghadiri selamatan dan disuguhi jamuan oleh sahibul bait, maka tampak ketika beliau makan, makanan tersebut hampir habis. Namun setelah piring tempat makanan itu diterima kembali oleh sang tuan rumah yang melayani beliau, ternyata makanan yang tampak habis itu masih banyak tersisa dan seakan-akan tidak dimakan oleh beliau sedikit pun. Pada suatu musim kemarau yang panjang, di mana hujan sudah lama
tidak turun, sehingga sumur-sumur sudah hampir mengering. Maka cemaslah masyarakat ketika itu dan mengharap agar hujan bisa segera turun. Melihat hal yang demikian, banyak orang yang datang kepada beliau mohon minta doa beliau agar hujan segera turun. Kemudian beliau lalu keluar rumah dan menuju pohon pisang yang masih berada di dekat rumah beliau itu. Maka beliau menggoyang-goyangkan pohon pisang tersebut, dan ternyata tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. Ketika pelaksanaan haul Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang ke-189 di dalam pagar Martapura, kebetulan pada masa itu sedang musim hujan, sehingga membanjiri jalanan yang akan dilalui oleh Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani menuju ke tempat pelaksanaan haul tersebut. Hal ini sangat mencemaskan panitia pelaksanaan haul tersebut, dan tidak disangka sejak pagi harinya jalanan yang akan dilalui oleh beliau yang masih digenangi air ternyata sudah kering, sehingga dengan mudahnya beliau dan rombongan melewati jalanan tersebut. Dan setelah keesokan harinya jalanan itu pun kembali digenang air sampai beberapa hari. Banyak orang yang menderita sakit seperti sakit ginjal, usus buntu, usus yang membusuk, anak yang tertelan peniti, orang yang sedang hamil dan bayinya terjungkir atau tersungsang serta meninggal dalam kandungan ibunya. Namun yang menurut semuanya ke dokter itu mesti dioperasi. Namun keluarga mereka pergi minta doa dan pertolongan kepada Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Dengan air yang beliau berikan, kesemuanya dapat tertolong dan sembuh tanpa operasi. Demikianlah di antara karamah dan kekuasaan Allah yang ditujukan kepada diri seorang hamba yang dikasihinya. Mudah-mudahan apa yang kita baca dari manaqib beliau yang singkat ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah, curahan rahmat dan ampunan kepada kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.